Honor 600'de zil sesi nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Öncelikle ayarları açın. Sonra ses ve dokunsal geri bildirimi bulun ve seçin. Burada zil sesini göreceksiniz. İşte burada. Şimdi uygulamak istediğiniz zil sesini seçin. Uygulayı işaretleyin ve hepsi bu kadar. Geri döndüğünüzde bu belirli melodinin zil sesiniz olarak ayarlandığını görebileceksiniz. Yani bu kadar, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğeni bırakın.